Pali mpungwepungwe pakati pa dziko la Iran komanso dziko la America. Ndipo nkhani yayikulu ndiyonena kuti nzika za mdziko la Iran pakatipa zakhala zikuchita mademo potsutsana ndi utsogoleri omwe ulipo, kamba kunena kuti utsogoleri ukulephera kuchita deliver good governance. Ndipo nkhani yayikulu ndiyakukwera kwa mitengo imene yakhala ikukwera mosaleleseka kumeneku ku Iran. Komanso zinthu zina zimene zakhala zikuvuta ndi monga kusapasidwa ufulu kwa anthu kumene akufotokoza kuti anthu ambiri akhala akuphwanyidwa komanso kuphwanyiridwa ufulu mdziko limeneli la Iran. Ndipo m'malo mwake monga mwa malamulo anthuwa adayamba kuchita mademo potsutsana ndi bomali, ponena kuti bomali lidayenera litule pansi udindo wawo. Komano boma la Iran mosogozedwa ndi mtsogoleri wake adalamula kunena kuti onse amene akuchita mademo aomberedwe. Ndipo pakatipa anthu ochuluka akhala akuomberedwa kamba kochita protest kapena kuti kamba kuwukira boma, kunena kuti boma silikuyendetsa bwino zinthu. Ndipo m'malo mwake mtsogoleri amayenera kuti atule pansi udindo. Mtsogoleri wa dziko la Iran yemwe alipo si mtsogoleri yoti adachita kusankhidwa. Kwa amene mukukumbukira mdziko la Iran kumene kuku ngozi ya ndege imene idachitika mu nkhalango ina ndi imene idachotsa moyo ya mtsogoleri wa dziko li. Ndipo m'malo mwake yemwe alipoyi adalowa m'malo mwa mtsogoleri yemwe adafa pa ngozi ya ndege imene idachitika kamba kachifunga. Ndipo m'malo mwake adalephera kuwongolera ndegeyi, ndipo zotsatira zake idapha mtsogoleri wa dziko li pamodzi ndi nduna zina zoyendetsa nawo dziko la Iran. So anthu akunena kuti malingana ndi momwe zinthu zikukhalira kumeneko, akupempha kuti mtsogoleri atule pansi udindo kamba kuna kuti mene zinthu zikukhalira iwowa sakusangalala, kamba kuna kuti zinthu zochuluka sizikuyenda chifukwa chonena kuti mtsogoleri wachulutsanso ma corruption. Nkhani ya ziphuphu kumeneku ndi imenenso yakulanjira kwambiri, ndipo anthu ochuluka akhala akudandaula chilowereni mtsogoleri ameneyi nkhani ya ziphuphu. Ndipo m'malo mwake dziko la America motsogozedwa ndi Donald Trump ataona reaction ya boma kusatira kuchita zionesero kumene kudachitika kwa nzika za mdziko la Iran, Iran itayamba kuombera anthu ndi kumapha anthu osalakwa, dziko la America kudzera mwa mtsogoleri wawo Donald Trump anachenjeza mtsogoleri wa dziko la Iran kunena kuti zimene akuchitazo ndi zosayenera, ndipo kopotsapotsa amayenera alole nzika za dziko la Iran kuti zichite protest kuwukira bomali ngati sili kuchita bwino. Ndipo apo panayamba nkhondo ya mawu imene anthu akhala kupatsana mawu ochuluka m'malo mwake dziko la America pakatipa msabata yomweyi inakaphulitsa kumeneko ku Iran, kumene amaganiza kuti kuli gulu la anthu limene likumagwiritsidwa ntchito kuombera nzika za mdziko la Iran poziombera potsutsana nawo kuti asamachite mademo mdzikolo. Ndipo zitachitika izi panali kuponyerana mawu ochuluka kumene dziko la Iran nalonso lidabwenza mawu kunena kuti litha kuchita nawo nkhondo ndi dziko la America. Ndipo atatha kuponyerana mawuwa posachedwapa mayiko anagwirizana zokambirana kuti pakuyenera pakhale mkumano kumene akambirane za momwe zinthu angazichitire settle down kumeneko ku Iran. Koma amene ankakamba zimenezi America inavomera kuchita nawo mkambirano ndi dziko la Iran, koma tidafotokozanso kunena kuti ngakhale mkambirano udachitike athaso kuyiphulitsa dziko la Iran. Ndipo m'malo mwakenso Iran inabweza mawu kunena kuti iwonso ili yokonzeka kumenyana ndi USA, ndipo nkhondo ikati yayambika cholinga chawo ndikufuna kudzimitsa Donald Trump. So pamenepo pakhala pali mpungwepungwe wochitika pakati pa dziko la America komanso dziko la Iran. Koma tukamba kuti nzika za mdziko la Iran sizikukondwa ndi utsogoleri omwe ulipo, kamba kunena kuti katundu ochuluka wakwera mitengo kumeneko. Ndipo pakatipa anakwezanso mtengo wa mafuta oyendetsera galimoto, ndipo anthunso sadakondwere nazo zimenezo. So mwina mmene tikukamba munkhani mutakuichita lireti ndi zimene mwina pakati patakhala tikudusamo mu utsogoleri uja wa Dr. Lazarus
chikhafe chakwera kunena kuti mu nthawi imene anthu amasusana ndi utsogoleri wawo, anthu enanso amapezeka kuti akhapidwa mu msewu ndi anyamata azikwanje potsutsana nazo kunena kuti iwo samakondwera ndi kuchita mademo kwa anthu a mdziko lino. So mwina nkhani ita kumafanana kuti mwina tokambanso nkhani ya mtsogoleri wa dziko la Iran amene ndi chakwera wathu wa ku Malawi. So nkhani ina yayikulu imene yapangisa anthu kuti akwiye kwambiri ndiyonena kuti ndalama ya mdziko la Iran yagwa mphamvu kwambiri, ndipo umene tikukamba pano ndalama ya mdziko la Iran yomwe amayitchula kuti Iranian rial yomwe padakali pano pa msika yagwa kwambiri mphamvu, ikugula ndalama ya $1 pa ndalama yokwana 1.4 million Iranian rials, zimene zapangisa kunena kuti ndalama iyi itsike mphamvu kwambiri pa rank ya currency pa dziko lonse lapansi, zimene zikuchititsa kuti katundu osiyanasiyana kuti agudwe zotengeranso ndalama zochuluka. Tikukamba kunena kuti ndalama iyi ikukwanisa kugula ndalama ya $1 iliyonse ikumagudwa pa 1.4 million Iranian rials, zimene ndizomvetsa chisoni kuti ndalama yafika poteropo. Ndipo ndalama ya euro ikumagudwa pa mtengo wa 1.7 million Iranian rials, pamene ndalama ya pound ikumagudwa pa 1.9 million Iranian rials. Uthenga umene tikupatsirani ndi uthenga wa current posachedwapa imene zilili, ndipo mchaka ichi cha 2026 ndi momwe panopa ndalama ya ku Iran ilili. Komanso tingokumbutsani kunena kuti kutsatira kusamvana komwe kulipo pakati pa America ndi dziko la Iran, dziko la America lakhala likuyika ma sanctions ochuluka, ndiponso pakati pa dziko la America lafotokoza kuti pasapezeke dziko lililonse lochita malonda ndi dziko la Iran, ndipo dziko lomwe lichite malonda ndi dziko la Iran akafuna kuchita nalo zinthu aphatikizira pamodzi maiko, ndiye kuti ngati ndi nkhondo aphulisira onse, ngati ndi kuchita chilango china chake ndiye kuti apereka chilango kuphatikizirapo dziko limene lizichita za malonda ndi dziko la Iran. So nkhani yayikulu ndikugwa kwa mphamvu ya ndalama yakumeneko ku Iran, zimene zafika povuta kwambiri kuti ndalama iyi padakali pano ilibenso mphamvu. Ndikukamba kuti $1 is equal to 1.4 million Iranian rials, zimene kwathu kuno timanena kuti $1 is equal to 1750 kwacha mosiyana napo ndi kuno panopa ku dziko la kumeneko ndiye kuti ndi 1.4 million Iranian rials. Ndalama ya ku Iran kuigulitsa kuno ku Malawi pofuna kuti ifeyo tigule ndalama ya kumeneko tizigula pafupifupi imene ku Malawi kuno ndiye kuti ndi 0.0413 Malawi kwacha, imeneyo 1 Iranian rial. Koma tikukamba kuti $1 is equal to 1.4 million Iranian rials. So kumeneko ndimonga takamba kale kuti ndalama ya kumeneko yagwa mphamvu kwambiri pafupifupi 43%, zimene zachitika mchaka cha 2025, ndipo mene tukamba polowa January ndalama iyi panopa ikugulidwa motero pa msika ikafuna kugula $1 ndi 1.4 million Iranian rials, zimene zapangisa kuti nzika za mdzikolo zisakondwe ndi utsogoleri omwe ulipo. Malo mwake adayamba kuchita mademo amene mtsogoleri wa dzikolo adalamulanso kuti anthu omwe akuchita mademowo aziwomberedwa, ndipo Donald Trump adachenjeza dziko la Iran kuti zomwe likuchitazo ndi zosayenera. Malo mwake adayamba kusinthana mawu pa nkhani iyi. So nkhani yayikulu ndi kusemphana kwa pakati pa nzikazi ndi utsogoleri omwe ulipo, ndipo zifukwa zambiri zimene zachitisa kuti ndalama igwe ndi nkhani yakuchuluka ziphuphu zomwe zafika pa chiyendeyende, ndipo ziphuphuzi zachulukira chilowereni utsogoleri umenewu. So timve maganizo anu za nkhani yokhudza kumeneko ku Iran kumene anthu akuchita protest kuti utsogoleri omwe ulipo udayenera udule pansi kamba kuna kuti ndalama ya kumeneko yatsika mphamvu momvetsa chisoni ndi kupangisa kuti katundu osiyanasiyana aleke kukhala pa mitengo yabwino, ndikuti anthu ochuluka akuvutika kuti azikwanisa kupeza katundu iyi. Malo mwake boma la Iran layambisa ndondomeko ina imene akufuna kumapereka
zinthu zina mwaulere ngati zakudya, kuchepesako mabills omwe anthu amakhala nawo pokagula katundu malingana ndi kugwa kwa mphamvu ya ndalamayi. So through comment section timve maganizo anu kuti inu mukuona bwanji za nkhani imeneyi yomwe yachitika ku Iran. And mu video mtsiku la lero mutali ndine wanu Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda osaiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.